Nabonun video thah ve kit dingin kahin lemcheh uve. Tunia hin vannoiya huikong kingahna mun airport tijat um pen ho lah a ko ina sei diu ahi. Leiset pumpi a hin mun chom chom in huikong kingahna mun nom tahtah le hoi tahtah tampi aumin, hiho toh chun kilebul in huikong kingahna mun hahsa le kichat um tahtah jong aum kit in ahi. Hiche airport ho hi kichat tijat aum dan chu ahuikong tol ding ho jong chu vannoiya athim pen ho ahi khelkhel angai in ahi. Hiche huikong kingahna mun ho hi abang chu mun sang tahtah a aumin, thil neocha cha asuhkhel khah u jongle thina manna to jeng na thei ngen hi kit ahi. Abang kit chu leiset a mun avot penna mun ti ho vel a um ahilouleh, abang chu mun neo valval jenga asunga kon ivet le huikong kingahna ding jong umlou hile kilom leu jeng jong um ahi. Ahile hiche tobang huikong kingahna mun hahsa tahtah ho chu abanban cha ina vetlhah diu ahin. Aban iche masang un channel subscribe nailou hon subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem masa kit uve. Amasapen in akhatna dingin Nepal a Lukla Airport hi ana veu hite. Hiche Lukla Airport hi Tenzing Hillary Airport tin jong akihe in, hiche hi vannoiya airport kichat um ho lah a khat ahi. Lukla Airport hi Himalayan Mountain Range a feet 9337 vel a sanga ga umdoh ahin, ahuikong lhaina ding runway chu aning khat lam chu mol toh kimat a, aning khat lam chu kol toh kimat kit ahi jeh chun huikong tol ho dingin phatecha kiventup angai lheh in ahi. Hiche mun a weather jong hi gang tahtah kikhel kit ji ahin, abang le meibol nasatah a hung dimset ji a, abang le hui nasatah a hung nung ji a, chutia chu huikong tol ho dinga akingahna ding mun ho phatecha kimu thei jilou. Chuti jeh a chu huikong lengdoh ding le hung kinga ding ho dia hahsatna lentah ana lhutpeh ji ahi. Hiche mun hi amun agasandohna mun ahi jeh ahin, haina ding hu oxygen level hi alhomin, hiche hin ahuikong engine performance le huikong tolpan anatohna alung pumpi apeh theina ho hatah in asukha thei in ahi. Hiche mun a hin automate navigation system aumpon, ahuikong tol ho thipna a kingam jeng uva ahi. Hiche airport hi molsang tahtah kalmi ho le Mount Everest kalmi ho adingin alamlhah naopi pen ahin, ahinlah hiche airport a kingah le ahi ding kiti chu kichat le tijat um tah ahi kit ahi. Anina dingin Courchevel Airport kiti French gam a um hi ana veu hite. Hiche airport hi French gam a um ahin, agasandoh dan hi sea level a konin feet 6588 in asang jouvin ahi. Hiche mun a kingah le ding hi ski resort lama dingin ahoi mama in, chule adventure thanom ho adingin mun nomtah khat ahi. Hiche airport a huikong lhaina runway hi meter 525 bou in asauvin, hijeh hin huikong kingah lhah ding lam hi ahahsa lheh in ahi. Chubanin a runway chu mun dang bangin achamdet kit pon ahile, kingah ding ahilouleh lendoh ding chu hahsa mama ahi kit in, chujongle mei jong akai nomin, buh jong akhi jin, hui hat tahtah jong akinun ji jeh in, chumun a ga kingah ding chu hahsa mama kit khat ahi. Hijeh chun huikong tol ho chun phatecha avettup jing diu angaiyin, akom avel a mol um ho chu atakhah uva, abokhah jeng nalou diuva akiven them ten u apoimo in ahi. Hiche mun a jong hin navigation system aum thei pon, hijeh chun huikong kingah le alendoh ding ho chu ahuikong tol ho thipna a kinga jeng ahin, neokhat asuhkhel thet uleh anoi lama kol a chu kitanglha jeng diu abaisa um ahi. Athumna dingin Scotland gam a um Barra Airport hi gave kit u hite. Hiche huikong kingahna airport hi adang banglou tah in tijat kichat umna mun hijongle twipi pang beach in akisemin, huikong lhaina runway ho chu neldil a hi jenga, hiche airport a lendoh le kingah ding kiti chu thanop aumna chang jong aumin, hijongle thina thei dinmun jong hi kit ahi. Hiche runway chu twi ahung kihanon tengle twi in ahin chupmang jin, hijeh chun huikong kinga ding le alengdoh ding ho jong anop le adao kibangin akhongaisah jin, twi kinong chu aoldom teng bou le hung kingalha thei jiu ahi. Hiche chungchon a chun hiche mun a jong hin hui hat tahtah anung jin, mei tamtah akai jin, phutlot louvin go hattah jong ahung ju jin ahile, hiche ho jong chun hahsatna ichan ham asupung be in ahi. Amun chu twipi in aum kimvel jeng ahi jeh chun itiham khat a neokhat asuhkhel khah u jongle twi lah a chu lenglut jeng thei u ahi kit in, hiche runway a chun twi vacha le twi lah a ganhing jat chom chom ho jong ahung kichemdoh jiuvin ahile, pilot ho dingin huikong hin ngahlhah ding hi hatah in asuboi jin ahi. Hijeh chun hiche airport a huikong hin ngalha thei ding ho chu sangtah a thepna nei ahi angaiyin, thil neocha asuhkhel jongle thilse lentah aso jeng thei ahi. Alina dingin India gam a Agatti Airport hi gave kit leu hen. Hiche airport hi Lakshadweep a um ahin, amun hi twipi in aum kol a, airport dang sanga ajat chomsah a, tijat umtah khat jong asodoh ahi. Hiche airport runway hi one side tobang hi a neocha ahin, hiche muna huikong kingahsahna ding ahin thepna sangtah nei angaiyin, thil neocha asuhkhel u jongle huikong puma chu twi lah a chu lenglut jeng ding dinmun ahi. Chu muna chun hetman louvin huipi gopi kiti ho, mei nasatah tah akai ji ho chun huikong lampi chu akimuna ding hatah in atingtan jin, twipi hattah hung kinong ji ho chun a runway chu abonin achuh kom jong aum jin, hiche ho chun huikong kingah le lendohna ding phat ho hatah in asutang jin ahi. Huikong lhaina lampi chu aneo kit toh ahile, hiche chun huikong lendoh le akingah ding hatah in hahsatna apeh be cheh cheh jin ahi. Angana dingin Saint Martin a Princess Juliana Airport hi ana ve kit leu hen. Hiche airport hin minthanna jat chom chom aneiyin, alhangpin ama hi twipi pang chu a runway ahi jengin, amun vea hung mi ho dinga jong mun danga kimu lou thil gamuna thei ding ahina banin, huikong hung kinga ding ho chu achung chacha un ahung lenglha un, ahuikong tol ho jeng toh jong ga kikhutjap phah ahi jitan ahi. Akom vela mi ho chu huikong alendoh ahu chun ajap lhu phan, hiche huikong a kona hungdoh a engine jet hui hattah ho chun mi ho adingin kisuhkhahna thei nasatah alhut thei in ahi. Chujongle chu muna tourist ho chun huikong kingah le lendoh ho chu naicha gavet uva anai behseh jiji un thina manna atonau jong tampi ana umtan ahi. Agupna dingin Japan gama Kansai Airport hi ana ve kit leu hen. Hiche airport hi twipi chunga mihem semthu, twikol gam khat chunga kisa ahin, kumseh in centimeter 7 a konin 10 chanin akisuh cheh cheh jin ahi. Hijeh hin hiche airport akhonung dinmun ding hi seithei ahipon, 2018 kum a jong chun typhoon le tsunami jeh in hiche airport hi twipi in ana chup mangin ahi. Amun hi twipi lah a um ahi jeng jeh ahin, kingah lhah ding ahahsa in, lingpi kiho tamna mun lah ma ahi kit jeh ahin, amun a natong ho ding jengin jong kichat le tijatna nasatah alhutpi in ahi. Asagina dingin Antarctica a um ice runway kiti hi gave leu hen. Hiche airport runway hi abona ice chunga um ahin, hiche muna kingah ding kiti chu hinkho thi le hin kikah a um ahi. Hiche huikong alhaina ding mun tah hi ice tang chu ahi jeng jeh chun, ahuikong gih tahtah ho akingah teng le atakeh jeng thei dinmun ahin, ahilouleh hiche runway chu junlha jeng thei ding ahi. Hiche airport adap dan a temperature hi minus 40 degree Celsius sangin anem jo in, hiche hin huikong engine ho asudap jeng thei in, amuna buhbang ho jeh hin huikong tol hon alhaina diu lampi ho amu thei ji pouvin ahi. Chujongle hiche muna hin emergency service kiti ho aum thei pon, amun gamlat behseh toh ahile rescue operation kiti ho chu hithei lou hel jeng ding tina ahi. Agetna dingin Sabah gama um Juancho E. Yrausquin Airport hi gave kit leu hen. Hiche huikong kingahna airport hi vannoiya airport runway chompen anei ahi, 400 meter bou anei in ahi. Hijeh hin hiche airport hi kichat aum lheh in, a airport hi mol le lhang len tahtah ho le twipi in aum kimvel ahi jeh hin thil neocha cha asuhkhel u jongle thina dinmun lhung jeng diu tina ahi. Hiche muna hin jong hui hattah akinung jin, hiche hin huikong ho kingahna hatah in asuboi in, chujongle hiche airport a hin huikong neo ho bou akinga thei in, huikong tol them mong mong phatah a achom beh a kihil them mong mong ho bou in hiche airport a hin huikong anga thei un ahi. Akona dingin Colorado a um Telluride Regional Airport hi gaveu hite. Hiche airport hi sea level a konin feet 13,000 a asanna mun in aga um in, huikong tol ho dingin janmang abang leu jin ahi. A runway jong achom in, chinakah a chun aning lang to gel in mol in aum kimvel kit in, amuna weather kitup lou jeh in abang le hui hattah tah anung jin, huikong tol ho dingin hahsatna nasatah tah alhutpi jin ahi. Hoitah le phatecha huikong tol dan kihil them mong mong ho tilouvin hiche airport a hin huikong ngah ji le lendoh ji hi ahepouvin ahi. Hichan chu vannoiya airport tijat umtah ho lah a ko achom lama iga sei thei u ahin. Video kit a kimu kit kahseuvin nabonun stay safe and stay blessed.